Ministru Interiór afirma prosesu rekrutamentu ba membru PNTL foun hein de'it diploma ministeriál. Prosesu rekrutamentu ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste foun iha tinan ne'e hein de'it diploma ministeriál ne'ebé sei publika iha Jornál da Repúblika ne'ebé prevee iha fulan 6 nia laran. Ministru Interiór hateten, daudaun ne'e diploma ministeriál ne'e preparadu ona, no hein de'it nia publikasaun iha fulan ida-ne'e. Rekrutamentu sin, ita hein de'it ona diploma ministeriál, sei halo publikasaun iha fulan 6 nia laran. Para depois, tanba iha diploma ne'e ita hamosu ona, orsida indika ona júri, júri ne'ebé mak sei halo rekrutamentu i ekipa tomak, komisaun ne'ebé kuandu diploma ne'e promulga ona, prontu, Polísia Nasionál Timor-Leste hahú ona prosesu de informasaun sira komesa halo hotu para depois sira publika ba públiku, depois komesa ona ninia planu de rekrutamentu ne'e to'o iha fins de outubro, to'o iha fins de dezembro. Prepara hotu ona, hotu ona. Agora iha ona hein publikasaun Jornál da Repúblika nian. Ami foin fó pauza uitoan ne'e tanba sei iha prosesu promosaun ne'e, promosaun hotu ona, agora ita avansa ona ba iha rekrutamentu ne'e, para atu rezolve problemas balu tan iha laran. Prosesu rekrutamentu ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste foun hamutuk 500 iha tinan ne'e, tuir previzaun sei to'o iha loron ikus fulan Dezembru. Mateus Romário, Lamberto da Silva, GMN.